Nyob zoo ntawm no ib tsoom phooj ywg yom, ntawm no kuv los thaij ob tug ntxhais nkauj Hmoob nyob pem toj siab na. Nkawd tab tom ua kauv tus kub, peb yuav los mus hais kwv txhiaj lub suab kab nqos vias thiab lub suab kab xev xem yom. Es nim no qhov no yog nkawd tab tom kauv, nws tab tom kauv nws tus kub na yom. Tab tom kauv nws tus kub es peb yuav mus hais kwv txhiaj na es nim no kuv muab thaij rau nej tau saib os cov phooj ywg. Lawv yog Hmoob puag pem toj siab puag pem yaj sab tiag tiag. Ob tug ntxhais no tuaj puag pem lub zos hu hais tias Thab Cem no na, kuv teem kom nkawd tuaj tso, tuaj hais ob peb txoj kwv txhiaj los yog tuaj seev ob peb lub suab kho kho siab, lub suab kwv txhiaj rau peb tau mloog no ces nej soj qab saib thiab soj qab caum kuv na. Es qhov no yog nws los ua nws tus kub na yom. Tseem hnav khaub ncaws li no tsis tau hnav lawv cov khaub ncaws na yom. Ces nws tseem tab tom ua nws tus kub na. Ho tus no los ib yam thiab, nws yog nkauj Hmoob nyob puag pem toj siab na yom. Nkauj Hmoob nyob puag pem toj siab ces nkawd ua ob tug kub ces yuav los hnav khaub ncaws los yog lawv tej tsoos tsho yom. Lawv tej tsoos tsho ces Hmoob yog peb Hmoob tiag tiag ces tab tom kauv nws tus kub na. Ces ob tug no ces nws yog tus ne ej hais kwv txhiaj lub suab kab nqos vias uas kuv thaij thaij dhau los thaum 30 es nej caum caum ua ntu zus ntawd na yom. Koj saib na, tus kub na kaus qaws li no laib zoo nkauj tshaj plaws li no, tus kub qos zoo nkauj na, zoo nkauj tshaj plaws. Lawv nej puas tau pom dua? Nej puas tau pom dua? Thaum nej pom mas lawv twb thaij thiab lawv twb ua laib lawm yom. Tab sis qhov no yog qhov lawv tab tom ua na, tab tom ua, ua laib tus kub zoo nkauj tiag tiag. Tus kub qos pham pham zoo nkauj tshaj plaws na. Hmoob Nplog, Hmoob Mes Kas, Hmoob dab tsi, yog tias lawv mus rau sab tim ub lawm los yog tias lawv los ua cov Hmoob teb chaws rau nram nroog lawm ces lawv tsis paub ua tus kub no lawm na yom. Tab sis no lawm tseem yog cov qub na ej qub puag thaum ub hais kwv txhiaj yom, hais kwv txhiaj ces uas lawv ib txwm ua los lawm ces lawv thiaj paub ces lawv ua laib tus kub no zoo zoo nkauj na. Ho tus no ces nws tab tom ua na, tab tom ua nws tus kub na, thaum lawv ua ces lawv ua li no na, ua ces ua li no na. Ua laib tus kub mas zoo nkauj tshaj plaws li. Tus no ces twb yiag txias lawm xwb na, cuag tus kub nyuj xwb na. Ua laib zoo nkauj tiag tiag li lauj. Nkauj Hmoob toj siab, hais lus na, hais lus rau hauv no. Kuv yog tus yav tas los ua hais lub suab kab nqos vias na, lub suab kab xev xem no na. Tiam sis mas tam sim no peb los ua lub niag plaub hau nplog no ces no nws tsis chais qhov plaub hau ntawm no lawm ces tsis zoo ua na. Ua tsis tshua zoo nkauj lawm, lam ua xwb nws ua tau lub niag sw sw thiab, ua tau tuaj tuaj plaub tuaj pom li. Pom lawv hais tias txawj ua lawm ces lam muab kauv kauv rau xwb thiab tsis niam tshua zoo nkauj thiab. Zoo nkauj kawg nkaus na, nws hais tias tsis niam tshua zoo nkauj no tiam sis zoo nkauj kawg nkaus na. Es lam saib os, rau qhov tias tam no ces tsis pom tej no lawm ces laj mab tus yau los peb tseem xav pom peb lub neej Hmoob thiab peb lub cev zaj zam thaum ub peb tseej daim peb zoo zoo nkauj es no Hmoob niam niam peb haj qhov zoo li cas no ces tam no tseem muab tseej li no thiab os. Tam no ces muab kauv kauv tau ces kuj tseem zoo li thaum ub thiab tab sis mas lub niag taub hau no tuaj tuaj plaub lawm. Koj saib na, lawv yog Hmoob toj siab tiag tiag, lawv niam lawv txiv yeej qhia lawv pav lawv tus plaub hau zoo li no yom. Ces lawv yeej tseem nco qab ntsoov niam thiab txiv qhia ib txwm poj koob yawm txwv lawv yeej kauv lawv tus kub zoo li no puag thaum ub ntuj tsim teb raug los mus yom. Ces lawv yeej tseem nco qab ntsoov hais tias kauv li cas lawv thiaj kauv tau na, tsis yog ib tug kauv rau yus na, yus kauv yus xwb na. Ces qhov no ces niam thiab txiv lawv yeej qhia loj hlob los mus, niam no tiav nkauj tiav nraug los yog puag thaum me nyuam yaus los rau thaum laus ces lawv yeej kauv tus kub li no ces lawv thiaj kauv laib na. Ho yog hais tias cov tsis tau kauv dua no ces kauv ces ib pliag nws thuav lawm, kauv ib pliag nws thuav na. Qhov no xyov yog lawv kauv lawv li cas na. Ces kauv tau tus kub no ces zoo nkauj tshaj plaws ces cov no lawv hais tias Hmoob qos no ces lawv hu raws ntawm lawv ob tug kub ntawm no xwb na yom, tsis yog hais tias peb hu Hmoob qos, Hmoob qos no ces yog hais tias lawv tsis muaj kev kawm kev txawj ntse dab tsi yom, lawv yeej yog Hmoob ib yam li peb tiam sis, lawv yeej yog Hmoob ib yam li peb tiam sis uas lawv hu raws li lawv tus kub ntawm no xwb no ces hu raws tus kub ntawm no ces kuj yog ib haiv Hmoob tiag tiag, puag ntuj tsim teb raug yeej muaj yom. Yeej muaj ces tam sim no peb txia los ua Nplog tas lawm, los ua Mab ua Suav tag lawm ces peb pheej tsis nco, peb pheej tsis muaj tej no lawm na yom, tsis muaj tej txuj ci no lawm. Ces cov muaj no ces yog tshuav tsawg tsawg tus lawm xwb na. Ces ob tug no ces yog ob tug nees ej zoo nkauj tshaj plaws thiab nrov nrov puag thaum ub los, hais lub suab kwv txhiaj suab kab nqos vias suab kab xes xes yom. Ces tus hnav cev khaub ncaws dub dub ntawm no ces yog tus Nkauj Qaim Hli lub suab kab nqos vias thiab lub suab kab xes xes na. Ho tus tom no ces Nkauj Kiab xeem Yaj yom, nkawd nyob puag pem lub zos puag pem toj siab tuaj ib yam nkaus na. Kuv mas teem tau nkawd ntev tshaj plaws li. Lawv khwv khwv ua liaj ua teb yom, lawv khwv khwv ua liaj ua teb ces lawv tsis muaj sij hawm li na ces qhov no ces nkawd suav sij hawm tuaj xwb na yom, nkawd suav sij hawm tuaj ntawm kuv tsev no xwb na ces tab tom ua no ces tab tom hnav li no ces yuav mus tshawb khaub ncaws hnav lawm na, seb lawv hnav lawv cev tsoos zoo li cas yom. Ces nej soj qab saib thiab soj qab mloog nkawd ob lub suab qab zib na, lub suab Hmoob toj siab na. Saib seb zoo nkaus kuv twb muaj ib co niag koob thiab tab sis kuv cov niag ho tsis zoo li tus niam tais no cov na. Lawv muab cov ncaim ntiv na, lawv muab cov ncaim ntiv coj los khawm yom, los khawm kom cov plaub hau txhob muaj cov plaub hau mos mos, kom lub taub hau du du yom, du du cov cob xub zoo nkauj na. Ces yog hais tias yus tsis paub khawm tsis paub ua ces yeej tsis paub hais tias yuav khawm qhov twg es thiaj li yuav zoo nkauj na yom. Ces yog tias tus no ces piv hais tias yog tias tsis muaj cov ncaim ntiv no ntau no ces lawv khawm ib tug xwb los tau na, kom cov plaub hau txhob plam los mus xwb na yom. Tsis yog wb tsis muaj tsab no los yog xis yuav xwb, no muab rau Maiv xwb ne, wb tsis muaj lawm, ces xyov ne kuv twb yuav tau. Nws khawm, tus khawm plaub hau li no na, ces khawm tau zoo zoo nkauj na. Thaum ub yog leej twg mus tham ib tug hluas nkauj Hmoob nyob puag pem toj siab ces qiv ib tug ncaim ntiv xwb ces tau, cov no lawv hu tias ncaim ntiv yom. Ces qiv ib tug ncaim ntiv xwb los yeej xam maj mus zij thiab yuav tau ua txiv los yog yuav tau ua poj niam na yom. Puas yog li ntawd na nkawd? Ces tus Hmoob twg nyiam thiab hlub yus tshaj plaws ces qiv ib tug ncaim ntiv rau yus yom. Puas yog li ntawd? Yog tias Hmoob nyiam yus ces Hmoob kuj yuav cov ncaim ntiv no tuaj qiv rau yus. Yom, ces lawv hais tias puas tau khoom khoom, puas tau haum haum lawm no ces yog tus ncaim ntiv no yom. Ces ib yam li tias Hmoob toj siab ces tus tsis hais tus nyab tus ntxhais tus pog los lawv yeej ua tus kub no ces lawv yeej xav tau cov ncaim ntiv no coj los khawm lawv cov plaub hau kom lawv lub plaub hau du du huv huv na yom. Ntseeg los mus ntshe qhov no ntshe yog qhov plaub hau yus tseg rau hauv na yus muab los mus na ntshe ua nkaus na. Ces yog muaj ces nrhiav saib puas muaj kuv ib tug los khawm ntxiv rau mas kuv twb muaj ib co nyob ntawm koj ne. Ntawm koj na, ntawm kuv lub pob tawb ntawm koj, nyob rau saum no koj. Nws tsis ntsis yom. Rov qab qaws dua, qaws lawm tsis zoo ces rov qab qaws dua. Ces nkawd ua nkawd ob tug kub no mas yeej ua nyuaj kawg nkaus na. Cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg yom, qhov no peb thaij hauv tsev xwb ces tab tom los ua tus kub ces, ua tus kub no yom, tab tom los thaij ua tus kub ces uas thiaj li pom tej niag hauv tsev los pom tej khaub ncaws los no ces kuv lub tsev no ces yog xab phaub tias ib hoob me nyuam tsev me me es kuv pheej thaij cov ntxhais Hmoob hais kwv txhiaj los yog ua movie ntawd xwb ces peb cov khoom los yog cov khaub ncaws nyob pawg lug xwb los nej txhob xav li cas na. Nej txhob xav li cas es txawm pom dab tsi los qhov no vim tias kuv yeej thaij kom pom nkawd tias thaum ntej yog tias qaws tus plaub hau yog li cas, ho yuav los mus hnav cev khaub ncaws ne ho hnav li cas yom. Tus nyab hais tias nws tuaj saib nkawd no nws hais tias, ua cas kuv xav saib neb ua luaj li no na, ua cas nej ho hnav tau li ntawd no na. Ces nyab tuaj pom ces nyab zoo zoo siab xav xav luag ntawd na. Nkawd tseem nyob kawg mas. Es nws mam ua rau koj los laib mas nyab. Nkawd tus tsis luaj koj xwb mas. Tiam sis nkawd txawj txawj ua. Laj os, nkawd cov tsis ib yam koj tus koj xwb mas nyab. Tiam sis nkawd txawj txawj ua. Tsis muaj lawm, tsis muaj lawm, cov plaub hau xwb lawm. Koj tuaj nkawd mam ua rau koj mas, tab sis laib muab cov plaub hau ntub dej. Tsis muaj tshuaj, nkawd rho dej xwb. Tshuaj mas nplua nplua. Ua zoo nkauj tiag tiag los nkauj poob koj siab os. Koj saib na, nyab cia li tuaj sawv qaub ncaug ua xaim npev ntawd thiab. Yog nyab yom, puas zoo saib? Puas zoo ib yam peb Hmoob tiag tiag? Koj saib lawv ua ntawd ces lawv pav khov khov ces lawv muaj ib daim zoo li ntawd rau sab nraud thiab. Tam sim no muaj muaj ntaub muaj xov lawm na, ces lawv hnav kiag kom raws siab nyiam na. Ua, hnav laib zoo nkauj tiag tiag. Thaum ub mas leej twg muaj cov khaub ncaws no mas yog niam txiv muaj muaj nyiaj thiaj hnav tau zoo li no na. Ho yog cov txom nyem tsis muaj ntaub muaj xov ces hnav tsis laib zoo li no na. Nkawd hais lus tom no es seb neb puas tau muaj tus hlub, tsis muaj ces kom cov Hmoob nyob sab tim ub es ho muaj siab rau neb los ho nim no sau sau ntaub sau ntawv rau kuv es kuv mam li coj es nim no lawv los saib neb os. Tsis tau muaj li os, tus hlub, tsis tau muaj tus hlub li os, leej twg txaus siab ces los xwb. Tab tom yuav nrhiav tus hlub no. Tseem yuav nrhiav tus hlub xwb na yom. Yog nej mloog hais tias nkawd lub suab qab zib thiab no ces sau ntaub sau ntawv rau kuv na yom. Es kuv mam li hais rau nkawd seb nkawd tsis muaj tus hlub no los nej nrog nkawd txuas lus tau thiab na yom. Ntawm no yog ib tug nas ej nkauj Hmoob toj siab na, yuav tuaj mus hais kwv txhiaj rau kuv ib yam nkaus thiab yom, rau kuv tso rau nej tau mloog ib yam nkaus li thiab. Nws nyuam qhuav tuaj txog no ces kuv tuaj tos nws na. Kuv tuaj tos nws ces nyuam qhuav tuaj txog no na. Nyob zoo. Tus no ces yog Maiv Vaj suab qab zib na, ces nyuam qhuav tuaj txog no, es kuv tuaj tos nws, pais nram tsev. Tuaj tos nws ces pais ua zam ces yuav hais kwv txhiaj ib yam li ob tug nram tsev na. Tsev nyob ntawd. Nws nyuam qhuav tuaj puag pem thaj cem puag pem ua tuaj txog ntua no, tseem ev lub hnab no na. Tsoom phooj ywg, Maiv Vaj, pais no, no, pais tom no. Maiv Vaj suab qab zib tuaj los nej soj qab caum nws na. Pais tom koj tuaj, pais pem qhov tsis nkaus koj. Maiv Vaj suab qab zib tuaj los hnub no nws tuaj hais kwv txhiaj rau nej mloog na, nej tsoom phooj tsoom ywg. Thov thov no na, koj seb, pais rau ub pais rau no, nyob pem toj siab tiag tiag. Nej paub tias nej hais rau kuv tias kom kuv rov qab tuaj thaij ob tug nkauj Hmoob qos nkauj Hmoob toj siab, hais kwv txhiaj lub suab qab qab zib lub suab kab nqos vias rau nej tau mloog no ces nws quav tuaj na, tus no quav tuaj txog na. Nyob deb tiag tiag, tuaj ib hnub no twb yuav tsaus ntuj mas tuaj txog lawm. Twb yuav tsaus ntuj mas tuaj txog, koj seb. Kuv tseem qhuav mus tos nws no, pais lawm nram pom qhov nkawd nyob. Ob tug ces tuaj nag hmo, ho tus no ces nyuam qhuav tuaj txog hnub no lawm. Los ob daim sev cas yuav zoo nkauj tag npaum Nkauj Kiab. Cas nej cov sev zoo nkauj tag npaum ntawd Nkauj Kiab? Ua daim sev zoo nkauj kom zoo nkauj kiag. Ces Nkauj Kiab, neb tus paj ntaub, koj tus paj ntaub koj hnav ntawm koj ces nej Hmoob nyob puag pem toj siab ces nej khwv khwv ua liaj ua teb ces nej suav sij hawm zias thaum twg khoom kiag ces los ua xwb puas yog? Ces lawv khwv khwv thiaj li ua tau tej paj ntaub no los hnav no na. Qhov no rho tes ua tiag tiag, cov qauv paj ntaub txhooj. Tus qauv paj ntaub no hu tias paj ntaub hniav zeb no. Paj ntaub hniav zeb no yog, ua muaj npe na, tos khuav lawv lub suab qab nqos vias kho siab tag npaum. Tus paj ntaub no ces hu tias paj ntaub hniav zeb. Ces txawm pom pom tej pam tej vij tsam los nej txhob xav li cas na, vim tias yog hnav tsoos hnav tsho ces yeej hnav hauv txaj, yeej hnav hauv txaj na yom, yeej hnav saum txaj ces nej kuj ho tsis txhob thuam tias cas pam le vij tsam pawg lug no na yom, ces tsis hnav li no ces tej tsoos kuj hais tias paug av puab av tas lawm no ces uas thiaj li muaj muaj tej pam vij tsam ub no pawg lug na. Tseem hnav li ntawd rau thiab no na. Tau saib tiag tiag nkawd. Pab txhawb dej siab rau peb cov neeg e no thiab nawb. Kuv ob tug neeg e lub suab kab nqos vias thiab lub suab kab xev xem na yom. Pab txhawb dej siab rau wb thiab, wb thiaj li muaj coj los zoo kuam zoo ne, mi mos. Mi mos, mi Nkauj Kiab, zoo kuam zoo kiag ne. Ua zoo nkauj kom zoo nkauj los. Puas tseem zoo nkauj puas tseem xoo nrhiav laib tus hlub thiab mas. Ua nkauj Hmoob toj siab suab qab zib tag npaum ntawd laib xwb xwb li na nkawd na. Yog tseem nrhiav laib no ces kuj pab nrhiav seb puas muaj ib tug txais tos coj pais hlub lauj. Muaj xwb xwb os Nkauj Kiab, nej lub suab kab nqos vias thiab suab kab xev xem, hais tau dai siab thiab kho siab tag npaum ntawd, yeej muaj xwb xwb li na. Qhov no ces Maiv Suab Qab Zib tuaj txog tom qab na yom, nkawd tuaj txog nag hmo, Maiv Suab Qab Zib tuaj txog tom qab ces Nkauj Qaim Hli suab kab nqos vias tseem mus kho sev rau Maiv Suab Qab Zib hnav na. Ces lawv yog peb tug ntxhais nkauj Hmoob toj siab, nkauj Hmoob qos no na yom, ces tab tom kho lub sev na. Ob tug no mas nkawd kho rau nkawd tas lawm ces tshuav nkawd tus muj na. Ces cov no pab no ces lawv yog ib pab me viv ncaus uas nkauj Hmoob toj siab puag txheej thaum ub na. Ces lawv nyob puag pem toj siab ces lawv yeej tsis pom hais tias yuav nrog peb tha qhob peeb, yuav nrog peb nim no ua cob xub ua zoo nkauj na, ces lawv yeej yog hais tias ntsej muag, Nplog hais tias ntsej muag tiag tiag, tsis muaj qhob peeb tsis muaj dab tsi no na yom. Ces yog nkauj Hmoob toj siab tiag tiag na. Ces nej pom lawv mas lawv tsis lub ntsej muag tsis muaj qhaub peeb mas nej tias cas laus ua luaj tsis zoo nkauj no, tiam sis lawv yog nkauj Hmoob toj siab ces lawv yeej tsis paub nrog leej twg tha ib lub qhaub peeb li na, ces lawv ntxuav muag tas ces li cas ces yog li ntawd xwb na yom. Es yog nkauj Hmoob toj siab os. Yav tas los thaum 30 ntawd kuv kuj thaij thaij rau nej thiab, tiam sis tsis muaj sij hawm ces tsis laib thaij ntau li no yom, ces zaum no kuv muab thaij kom txaus nkaus rau nej saib yom. Es nej ho nrog kuv saib thiab es peb sawv daws saib yom. Maiv Suab Qab Zib tuaj txog lawm na. Hnub no Maiv yuav tuaj seev los me lub me suab qab qab zib uas nej niaj hnub thov hais tias kom kuv rov qab mus thaij Maiv Suab Qab Zib hais kwv txhiaj rau nej tau mloog dua ib zaug ntxiv no na. Koj paub tias Maiv Suab Qab Zib, koj puas muaj dab tsi hais rau cov Hmoob sab tim ub los yog cov phooj ywg tej qub thaud? Maiv Suab Qab Zib ces tsis muaj li os, nkawd twb hais tas ces hais los khwv khwv ua liaj ua teb li no ces lawv nyob puag pem Yaj Sab xwb ces yog lawv yuav suav lub sij hawm tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus los yog tuaj hais kwv txhiaj rau kuv ces yeej yog tias kuv teem lub sij hawm rau lawv xwb na yom, lawv yeej tsis khoom ib hnub li. Lawv muaj liaj muaj teb ntau ntau ces yuav mus khawb qos los yuav mus de zaub npua los no ces lawv yuav tsis khoom na ces nej kuj hais rau kuv hais tias no kom kuv rov qab mus thaij nkawd hais kwv txhiaj rau nej mloog dua no ces kuv thiaj li teem tau nkawd ces kom nkawd tuaj no na ces Maiv Suab Qab Zib nyuam qhuav tuaj txog ces nkawd tseem kho khaub ncaws rau Maiv Suab Qab Zib hnav. Es lawv yeej hnav ib yam nkaus xwb no vim tias lawv yeej paub hais tias lawv txawj kho lub sev no xwb, ces lawv yeej hnav lawv lub sev no xwb, lawv yeej hnav lawv cev khaub ncaws no xwb. Es ib leeg kho rau ib leeg, yog lawv txawj kho ces lawv kho lawv, tab sis yog lawv tsis txawj kho ces lawv kom ib tug kho rau lawv li no xwb na. Thiab neeg kho rau yus, yus hnov tsis khov na. Qhov twg tsis zoo los koj thiaj zoo tub tsaug tsaug rau. Tseem yus thiaj zoo, neeg tseem yus ces neeg tsis paub, neeg ua tau tsis haum yus thiab nws tsis. Maiv Suab Qab Zib, nej hnav sev li no es lawv sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube hais tias ib tsam nej dim zis dim quav es nej yuav tso li cas no. Thaum peb hnav sev tau ces peb tsis muaj zis muaj quav tso lawm. Yog li ntawd puas yog? Yog li ntawd ces thaum nej hnav tau ces tsis dim zis dim quav li yom, vim tias hnav tau zoo nkauj dhau ces quav zis tsis tawm li yom. Peb ib yam li lawv tej neeg muaj tus pab peb thiab, tsis muaj zis muaj quav tso, thaum twg peb los hle sev, los noj mov los da dej tag mas tso. Yog li ntawd yom. Lawv pheej hais tias ua es nej hnav nej lub sev es nej kho ntau tag npaum nej thiab, zoo li nej es thaum twg nej dim zis dim quav ceev tuaj es nej yuav tso li cas no na, lawv hais na. Es puas yog nej tso rau hauv no na? Es kuv tias, o, yog li ntawd cia kuv mus nug lawv tso na, kuv tsis tau paub thiab os no na. Peb tej sev no yog thaum peb hnav lawm ces peb yeej tsis muaj zis muaj quav tso tag hnub tag hmo li, thaum twg hle khaub ncaws da dej tag noj mov tag ces mam li tso. Yog tsis yog ntawd ces peb tsis paub muaj zis muaj quav tso li os. Lawv hais li ntawd no no yom, ces nej twb tau hnov lawv hais li ntawd lawm ces tej zaum yuav yog ib yam li lawv hais yom. Luv luv ces tsom muab doog thiab tsob tog, tsom muab kuv sev doog thiab. Cas ua cas na, lawv xav xav saib nej doog los, lawv xav nej saib nej ua li cas los lawv xav saib kuv thiaj li muab thaij rau lawv saib os. Ib yam cov niag ntaub no, tej cov niag tsis ncwj tsis ncaim thiab os. Ces kuv thiaj muab hloov rau. Nyob no pob tw lawv tsis nco qab ntsis kuv pob tw li, lawv txhob tig yus tas neb lawv tsis ntsia.